Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jumpa lagi dengan si kucing bocah nakal, yaitu Gembul dan Gembol. Nah, jadi ini suara asli dari si kedua kucing ini ya teman-teman. Tuh naik-naik. Coba saya panggil dulu ya. Pus pus pus. Nah. Pus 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 pus. Gembul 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 Gembul. Gembul Gembul. Gembul. Bul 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 bul. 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 Nah, ini suaranya dari Gembol. Wih. Nah, itu. Ini Gembul, teman-teman. Bul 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 bul. Ayo ngoceh, Bul. Gembol. Ayo ngoceh, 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 ngoceh. Itu suaranya, teman-teman. Kalau Gembol ini suaranya agak apa ya? Pelan. Kalau si Gembulnya agak keras teman-teman, melencing. Nah, ini Gembul, suara Gembul. Bul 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 bul. Bul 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 bul. Coba saya goda dulu ya pakai ini. Ayo, mana suara kamu? Bol. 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 Mana suara kamu, Bol? Ayo, Bol. Nah, itu suaranya, teman-teman. Suara dari si Gembol. Ini suara Gembulnya. Bul. Ayo, Bul. Suaranya, Bul. Bul. Ayolah. Bul. Hei. Malu-malu dia, teman-teman. Bul. Nggak mau ngomong. Ayo, meow, meow. Gembul, Gembul, Gembul. Ayo ngomong dulu, ngomong. Hei, alah, nggak mau teman-teman. Nggak mau dipaksa. Ayo, Bul. Nah itu. Ih, malu-malu. Yang kenceng, Bul. Suaranya, Bul. Ayo. Bul, Bul. Yang kenceng lah, biasanya kamu lo kenceng suaranya. Heh, si Gembol ngapain ini? Oh, minta main-main teman-teman. Bol. Ayo loncat, Bol. Bol. Gembul. Gembul. Si Gembul gak mood teman-teman. Hari ini si Gembul gak mood main. Di sana Gembul bermain bola teman-teman. Bola warna merah tuh. Wih, digocek-gocek bolanya. Tuh si Gembol. Wih, sampai salto teman-teman. Si Gembul cuma ngeliatin aja. Coba saya taruh sini. Ayo, Bul, Bul. Hey. Bul. Gembul. Gembulnya agak sedikit males hari ini teman-teman. Bul. Si Gembol asik main bola sendirian teman-teman. Ini, Bol. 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 Dikejar tuh sama si Gembol. Oke lah teman-teman, sampai di sini saja ya untuk videonya. Itulah jadi suara asli dari si Gembol dan Gembul ya. Sebenarnya suara si Gembul ini lebih lantang daripada si Gembol teman-teman ya, tapi tidak tahu sekarang lagi nggak mood ini dia si Gembulnya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Jangan lupa untuk di subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.